Selamat pagi, selamat tahun baru Cina, bulan Februari, tahun yang baru, yang penuh dengan berkat yang melimpah. Mari kita siapkan diri dan mengakukan dosa kita di hadapan Tuhan dengan doa senyap. Tuhan berada di bait suci-Nya. Percayalah kepada Tuhan dan buatlah perkara yang baik. Tinggalkan di negeri ini dan kamu akan selamat. Sekarang mari kita menyebut kumpulan puji-pujian untuk mengiringi kita dalam ibadah. Shalom saudara-saudari, kembali lagi kami hadapan Tuhan dan memujinya dengan suara kami. Kami mungkin tidak pandai meluapkan perasaan kami dengan sempurna melalui perkataan atau permohonan. Tapi sekarang bolehlah kami meluapkan perasaan kami, keagungan kami terhadap Tuhan kami melalui pujian-pujian kami. Mari mempersembahkan pujian kami kepada Tuhan dan meluapkan perasaan kami melalui lagu ini. Waktu Tuhan. Semua untuk kebaikanmu.
seluruh badan kami kepada Engkau. Kuasa-Mu terlebih besar.
Terima kasih. Mari kita berdoa bersama-sama. Selamat pagi ya Bapa, Bapa kami yang kami sembah dalam Yesus Tuhan kami. Pagi yang baru, tahun yang baru, kami diberi peluang untuk beribadah bersama. Kuduskanlah ibadah pagi ini,
Bersyukur atas segala berkat yang diberikan, kasih-Mu yang tak berkesudahan. Berdoa juga buat semua jemaat keluarga BN, semoga semua dalam keadaan sehat dan mempunyai kerinduan beribadah bersama-sama di dalam rumah Tuhan. Yang tidak dapat datang beribadah, mungkin mereka mempunyai masalah, minta Tuhan campur tangan. Sebentar lagi pasukan akan menyampaikan kebenaran firman-Mu. Semoga apa yang disampaikan dapat kami pahami. Bukalah hati dan pikiran kami hanya tertuju kepada Engkau ya Bapa. Sebentar lagi kami juga akan menerima perjamuan kudus, mengingatkan Engkau Yesus Kristus yang mati di kayu salib. Tuhan, ampunilah kami atas segala dosa yang kami lakukan, baik disengaja ataupun tidak sengaja. Kami berserah kepada Engkau dalam nama Yesus Tuhan kami. Amin. Marilah kita bersyukur kepada Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, karena kita hidup bersatu dengan Kristus. Allah sudah memberkati kita dengan segala berkat rohani dari surga. Sekarang kita menyebut pasukan untuk menyampaikan firman. Begitu sukacita dan kita syukur kepada Tuhan. Selepas 2 tahun pandemik COVID-19, pagi ini adalah diangkat sebagai satu hari yang baru, satu minggu yang baru, sebab mungkin lebih kurang kebanyakan jemaat Kebaktian Bahasa Malaysia sudah balik kepada gereja, syokta yang pentingnya balik kepada Tuhan. Amin. Kita puji dan syukur kepada Tuhan. Boleh cakap kepada kawan di sebelah kamu, kata puji dan syukur kepada Tuhan. Pandang sikit kepada jemaah kamu, sebab kamu ketahui saya datang bukan perseorangan, tetapi saya datang sebagai satu jemaah bersatu dalam Kristus. Jadi pandang kepada kawan kamu, saudara-saudari dari Yesus Kristus, pada belakang sikit, kita jumpa sejak. Saya berharap selepas kebaktian ini kita boleh ambil satu foto untuk satu ingatan selepas 2 tahun kita balik dari COVID-19 dan juga balik kepada waktu kebaktian Bahasa Malaysia yang biasa kita ada pada 7.30. Tapi kali ini kita mulai pada 7.15, sebab ini adalah menyelaraskan masa sesama dengan kebaktian bahasa Cina. Saya merasa ini adalah salah satu berkat Tuhan, berkat rohani dari surga, sebab itu hati kita untuk berkuat. Saudara-saudari, saya pernah berkhotbah dalam minggu pertama, maka yang tidak ada data boleh merujuk kepada wasit di mana saya sudah rakam dalam video. Saya kata apa yang paling penting di dalam dunia ini adalah kasih ataupun sayang. Sayang adalah yang paling penting di dunia ini. Apakah cara untuk ataupun apakah masa yang paling baik untuk menyampaikan sayang, ataupun apa cara yang paling baik untuk menyampaikan sayang adalah masa. Apakah masa yang paling baik untuk kita untuk menyampaikan kasih ataupun sayang kita adalah sekarang. Apa yang saya ingin katakan sekarang bukan kasih kita kepada Tuhan
Tuhan ataupun kasih Tuhan kepada orang yang lain. Tetapi sekarang kita mau katakan kasih Kristus memenuhi dunia ini. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita tahu kita merayakan hari Tata tidak lama sebelum ini, betul? Tak boleh. Oh, itu perlu ambil bulan. Oke, ini hari Tata, hari Christmas kita kata. Kita sentiasa kata Yesus Kristus dia datang ke dunia sebab kasih Tuhan. Memang sebenarnya Yesus Kristus datang ke dunia ini, kita perlu puji, kita perlu syukur kepada Tuhan. Sebab Tuhan utuskan Yesus datang ke dunia demi kebaikan kita. Sebab kita semua mati dalam dosa. Tetapi kita boleh memiliki kehidupan yang baru seperti khotbah minggu lepas yang saya katakan. Tapi marilah kita baca sekali ayat suci yang tadi kakak Bina baca. Boleh kita baca satu kali-kali? Marilah kita bersyukur kepada Allah dan Bapa Tuhan kita, Yesus Kristus, kerana kita hidup bersatu dengan Kristus. Allah sudah memberkati kita dengan segala berkat rohani dari surga. Hari ini kita bergembira, bersukacita sebab kita ketahui kita sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Maka kita telah bersatu dengan Kristus. Kita puji Tuhan Bapa Allah. Kita juga puji Yesus Kristus. Saudara-saudari, apakah kasih atau berkat Yesus Kristus sudah memenuhi dunia ini? Adalah tema kita. Kalau kamu berasa tidak ada berasa sayang dan kasih Yesus Kristus, maka kita perlu datang kepada Yesus. Kita perlu. Dan pada masa yang sama, banyak masa Tuhan sebenarnya menggunakan kita sebagai jemaat, kita sebagai anak Tuhan Bapa Allah, menyampaikan kasih, menyampaikan sayang kepada orang lain. Jadi, apakah itu gereja? Gereja adalah jemaat di mana diselamatkan oleh Tuhan, dipenuhi dengan kasih sayang Yesus Kristus. Kasih sayang disebar melalui gereja. Adakah kamu bersetuju? Saya masih ingat apabila saya masih kecil, ada satu ahli dalam gereja. Itu tahun sudah lebih kurang tahun baru Cina. Rumah saya memang saya ada susah sekali. Sebab papa saya meninggal dunia sejak saya umur 6. Saya dibesarkan oleh seorang abang baru 18 tahun. 18 tahun boleh jaga anak adik kan? Umur 8, umur 9, lagi ada adik perempuan. Dia bersihkan kita. Tapi dalam proses ini kita merasa ada kasih sayang daripada Kristus. Saya masih ingat ada satu ahli gereja. Dia bawa ting kasih sayang. Datang holong, saya kasih kamu. Ini saja. Ada kasih. Ada satu lagi kali, satu lawatan. Mereka begitu kasih sayang kepada kita. Bukan saja dari segi makanan, tetapi juga dari segi sayang. Orang yang bawa kita pergi ke gereja, tiap-tiap minggu bawa ke rumah dia. Kasih bahkan dipimpin dengan saya. Itu seorang pengurus surat khabar, pengurus syarikat surat khabar di Biri, bos abang saya. Kita berasa kasih Kristus melalui gereja, melalui orang yang ada iman dalam Kristus. Saudara-saudari, kita tadi membaca ayat suci itu kata kita menerima segala berkat rohani dari surga. Ini memang ada sedikit susah faham. Bagaimana surga datang itu berkat rohani? Sentiasa itu datang daripada orang yang iman dalam Yesus Kristus. Yesus mengutus mereka menyampaikan sayang kepada kita. Oke, di dalam gambar ini kita kata gereja adalah siapa? Sekarang hari ini kita datang secara fisika dalam persembahan ini. Maka kita diperingatkan lagi,
gereja adalah persekutuan di mana mereka mengakui dosa. Kita merasa kita ada dosa. Dosa bukan kita hanya membuat jenayah, bunuh orang, adapun berzina, adapun lain yang membuat sesuatu yang besar saja. Dosa adalah sesuatu kita tidak dapat menyampai, tidak dapat membuat sesuatu dapat mencapai prestasi yang Tuhan tetapkan. Di dalam bahasa Yunani kata hamartia, maksudnya tidak dapat pergi kepada tengah-tengah yang Tuhan inginkan kita, pusat yang Tuhan inginkan. Bisa kata kita ada sentiasa ada marah, kita perasaan sentiasa mungkin kita akan tegus orang, maka kita akan marah. Marah tidak ada salah lagi segi akidah, tetapi marah tidak jangan sampai kepada hal yang kedua maksud itu. Yang di sini katakan ada kala kita cakap bohong. Ada orang kata saya tidak pernah cakap bohong, ada kan? Saya tidak pernah cakap bohong. Ada kan? Apabila saya tidak pernah cakap bohong, saya sudah cakap bohong yang paling besar di dunia ini. Betul? Semua orang dari sejak kecil daripada sampai besar memang kita ada salah sini. Betul? Jadi kita berakui dosa. Kita perlu Yesus hidup untuk ampuni dosa kita. Kita bersuka cita kerana kita terima menerima Yesus Kristus dan menerajui kehidupan yang limpah dan teladan Kristus. Walaupun kita tidak mutlak, tetapi kita jalan dalam perjalanan mutlak, di mana maksudnya kita sentiasa ingin mengasihi Tuhan dan juga orang lain. Jadi kasih Yesus sudah menjadi di dalam beberapa segi. Kasih Kristus mengubah masalah peminum arak. Tidak lagi minum arak mereka, tetapi juga membantu mereka yang menderita dalam alkohol, penyalahan alkohol, membahayakan manusia. Betul? Kasih Kristus memenuhi untuk hidup melimpah. Kasih kita, ada banyak orang, individu, keluarga yang dimusnahkan sebab minum arak. Minggu lepas saya ada kata sedemikian, saya kata orang muruk. Ada orang muruk kat sini? Muruk? Orang muruk? Tidak. Dahulu kala orang muruk itu dikatakan sebagai kaum yang tidak lagi berguna. Mengapa? Sebab mereka tiap-tiap hari minum arak. Tetapi dengan berkat rohani dari surga, mengutus misionari datang daripada Australia. Mereka begitu kasih sayang kepada mereka. Mereka berinjil kepada mereka. Selepas itu, kasih memenuhi dalam perkauman itu. Mereka ubah. Mereka banyak terima Yesus itu, tidak lagi minum arak. Wah, puji Tuhan, syukur kepada Tuhan. Kau muruk. Mereka di antara mereka banyak menjadi politician, banyak ahli politik, ada menjadi lawyer, menjadi doktor, jurutera, banyak menjadi profesional. Kau mereka dipertingkat lagi, budaya mereka dipertingkat lagi. Mengapa? Sebab Yesus Kristus, sebab kasih sayang Yesus Kristus memenuhi di antara kamu. Saya percayai ke semua orang, kalau kita mau Yesus Kristus punya kasih sayang, jiwa kita akan berubah. Saudara-saudari, saya ingin juga bercakap gereja ini memang diberkati oleh Tuhan SAD, Sidang Injil Borneo, Perhimpunan Evangelik Borneo, dan kini secara rasminya dikenali sebagai BM Mission Injil Borneo. Saya cakap gereja itu, saya merasa kita perlu belajar daripada gereja ini. Ia adalah gereja sudah berdiri kali, diasaskan oleh 3 misionari dari Australia pada akhir tahun 1920. 3 misionari ini bernama Hudson Saway, Frank Davidson, dan Kerry Toller. Pada masa itu, banyak bukan hanya orang Mulu, tetapi orang Ulu percaya Yesus Kristus. Okay. Banyak keajaiban berlaku dalam proses itu, sebab Tuhan yang membuat semua itu. Saudara-saudara yang Yesus Kristus,
Yesus Kudus, kejayaan Yesus Kudus. Ada kata Christmas. Apa maksud Christmas? Christmas maksudnya kita ingin meningkatkan Yesus, kerja Yesus Kudus. Dia telah membuat sesuatu yang besar, sebab Yesus Kudus datang untuk satu perkara, untuk mati di atas salib. Kamu kata saya datang dunia untuk apa? Menjadi pemimpin yang paling besar. Tetapi Yesus Kudus kata saya datang untuk melayani orang dan melayani sampai saya mati, supaya manusia boleh diselamatkan. Dan Yesus Kudus bukan saja untuk memberi kehidupan yang kekal di surga, tetapi yang untuk mengatasi kemerosotan sosial, etik dan moral yang disebabkan oleh alkohol. Saudara-saudari, saya ingin peringatkan pada abad 18 berasas gereja Metodis John Wesley, di mana di antara mereka lebih kurang 6 sampai 7 keluarga, mereka mesti ada satu kelab, jumpa satu kelab. Ada pernah pergi kelab minum arak? Tidak, kamu semua yang kuai-kuai punya bagus punya orang kan? Tidak pernah pergi punya. Ada satu Anthony kata dia ada pergi ya. Okey. Mungkin dia pergi sana berinjil gospel, bercakap Yesus di sana. Okey. 6-7 keluarga ada satu kelab boleh minum araknya. Macam ini semua orang mau diseronokkan oleh alkohol. Boleh minum alkohol kan? Boleh kan? John Wesley kata tidak boleh. Mengapa tidak boleh? Ada akidah kata tidak boleh. Dalam Efesus 5 dia kata janganlah sebab mabuk, sebab alkohol, tetapi diisi oleh Roh Kudus. Maksudnya apa? Kalau kamu minum, kamu akan mabuk, janganlah minumlah. Satu kali dia cakap jangan minum, tidak boleh minumlah. Tapi kalau minum kamu boleh kuat-kuat, masih boleh tahan diri ya. Kamu boleh minumlah seperti Rasul Paulus. Dia pun perlu minum sedikit arak untuk kesihatan, tetapi bukan untuk keseronokan sampai mabuk. Tidak sedar apa-apa. Tidak sedar pun tahu 70% atau 30% dan 7% tidak tahulah. Dalam bahasa Cina dia kata 70% tidak tahu, 30% tahu. Saudara-saudara di dalam Yesus Kristus banyak kaum, banyak jiwa dirosakkan sebab tidak guna alkohol dengan baik sebaiknya. Saudara-saudara Yesus Kristus dalam abad 18 John Wesley digunakan oleh Tuhan menyebar message kesucian. Galakkan mereka jangan minum lagi, tetapi biarlah kita seronok dalam membaca kita. Biarlah kita seronok dalam doa. Biarlah kita seronok dengan persekutuan yang suci, bukan minum arak sampai mabuk. Jadi mereka bertanggung jawab sebagai seorang Kristian yang bertanggung jawab. Jadi maka itulah syarikat British itu diubah secara beransur-ansur disebab oleh kasih Yesus Kristus, disebabkan oleh berkat Kristus dari surga, di mana jiwa mereka. Kita ketahui British tidak sesama dengan negara yang lain, di mana membunuh raja mereka. Betul? Sistem pemerintahan mereka menjadi berubah dengan cara yang begitu diplomatik, dengan begitu baik. Saudara-saudara dalam Yesus Kristus, dalam kasih Yesus Kristus, bukan saja dalam membantu mereka yang sudah sesat dalam minum alkohol. Berkat Yesus Kristus bukan saja dari surga untuk membantu mereka yang sudah sesat dalam minum arak, tetapi juga dalam rahmat Kristus, dalam kasih sayang Yesus Kristus juga membantu kita mengetahui, mentingkatkan kita dari segi keselamatan. Kita tahu banyak negara masih ada death penalty, masuk hukum sampai mati. Tapi dari segi kita, khasnya dari segi social grid ataupun masyarakat grid Metodis, gereja Metodis, kita berpendapat bahawa di mana kita perlu ubah undang-undang ataupun prosedur mahkamah
ataupun melalui penyelidikan untuk menyasakan bersalah, bukan hanya untuk mereka hukuman mati, tetapi perlu memberi peluang. Dalam Alkitab, khasnya dalam buku Injil Yohanes bab 7:8, di mana kata ada satu ibu ataupun satu perempuan, di mana dia berbuat sesuatu, berzina dengan sesuatu lelaki, berzina, jenging, betul? Kalau seorang lelaki perempuan berzina dengan seorang, mesti ada seorang, betul? Seorang tidak boleh berzina sendiri, betul? Tetapi mereka hanya tangkap perempuan itu. Maksud ini mereka tidak ambil kedatangan perempuan. Boleh tak perempuan? Tidak boleh, betul? Saudari, tidak boleh, betul? Ya, kita kalau hendak tangkap lelaki itu yang berzina pun perlu tangkap. Yesus Kristus nampak ketidakadilan di antara mereka. Dan orang Farisi tanya Yesus, bagaimana sekarang? Bantu kita ambil batu, hukum sampai mati kan? Kalau Yesus Kristus kata, ya boleh. Dia salah dari segi undang Roman, sebab di masa itu bukanlah Yesus Kristus menjadi kerajaan Romans. Kerajaan Roman menjadi kerajaan. Kalau dia kata tidak boleh, mereka kata, mengapa kamu tidak ikut ajaran Alkitab dalam Perjanjian Lama? Mengapa tidak ikut? Dia akan dikutuk kosong, akan ditegur jadi juga. Maka dalam kesusahan dalam dilema ini, Yesus Kristus kata, adakah pernah kamu orang berdosa? Kalau tidak pernah berdosa, kamu boleh ambil batu hukum dia sampai mati. Dan Yesus Kristus melukis di tanah. Selepas itu, dia bangun lagi. Semua orang sudah jalan, hanya tinggal perempuan itu. Yesus Kristus kata, saya pun tidak hukum kamu. Janganlah berdosa. Saudara-saudara, di sini kita melihat kasih sayang Yesus Kristus memberi peluang kepada kita. Ada kala anak saya membuat sesuatu yang salah, saya sentiasa memberi peluang. Saya memberi amalan. Lain kali tidak boleh tembok ada ya, tidak boleh tembok kakak, memberi amaran. Jangan satu kali pihak dia susah hati, betul? Kalau hukum anak pun perlu ada satu prosedur, betul? Ibu bapa betul kan? Ikut prosedur supaya mereka tahu apa yang bapa hukum saya adalah dari kasih saya. Bukan dari segi kemarahan ataupun kita punya emosi. Saudara-saudara, Yesus Kristus dia menyalukan kasih kepada perempuan itu. Dia menyampaikan kasih sayang kepada perempuan ini. Dalam perkara ini pun menjadi satu peringatan kepada kita. Yesus Kristus bagi kita sebagai Christian Methodist Malaysia, kita juga ingin mengingatkan masyarakat kerajaan, janganlah kasih hukum mati, kasihlah peluang untuk bertaubat. Wah, saya berasa begitu sukacita. Abang kita berbuat sesuatu yang salah, tetapi peluang dikasih. Amarah kan? Jangan buat lagi ya. Saya tanya anak saya, mau peluang? Mau amarah? Anak-anak, mau kan? Memang mau. Jangan satu kali piak, tidak boleh lah. Betul? Jangan satu kali piak. Kalau lah buat sesuatu lagi, baru satu kali piak. Sudah beri amaran masih tidak buat. Saudara-saudari, dalam Yesus Kristus, kasih sayang dalam Yesus Kristus, di mana jangan kita percaya bahwa individu harus dikecuali daripada tanggung jawab kepada masyarakat. Apabila kita tidak setuju dengan hukum pada hal ini, kita tidak bersetujui hukum sampai mati, sebab untuk memberi peluang kepada orang lain. Perjanjian lama ada yang pada konteks yang berlainan. Dalam perjanjian baru ini kita berasa kita perlu beri peluang kepada masyarakat.
Jadi bukanlah kita kata kita perlu lari daripada tanggung jawab. Itu orang mati yo, bunuh sama mati yo. Itu orang patut dimatikan juga. Tapi apa yang lebih baik adalah jiwa dan umat. Yang lebih baik bukan lebih jahat lagi. Yang kesalahan yang memang perlu dihukum, tetapi bukan mati tidak ada pulang lagi. Saudara-saudari, kita ketahui banyak orang membuat salah sebab dia sendiri perlu membuat tanggung jawab. Tetapi situasi keluarga pun perlu membuat tanggung jawab. Adakah kamu lihat di mana dalam keluarga ibu bapa jaga baik-baik kepada anak? Banyak anak di antara mereka pun membuat baik. Ada satu abang saudara daripada saudara dari Yesus di Hong Kong, namanya Hong An. Dia dahulu kala ada gangster dalam Hong Kong, jual dada, buat judi haram, banyak kelab. Tapi yang satu malam ada satu grup bersyarat dari sekolah teologi datang ke kelab kepada dia, mau mencari Tailo. Kamu faham Tailo? Orang pertama di dalam itu kelab Tuhan. Panggil dia dan terima Yesus Kristus, taubat daripada dosa. Dia kata kepada mereka, kamu tahu kita orang Samseng, orang itu dalam masyarakat kita, betul kan? Orang masyarakat dalam kita memang kita kasihan, tahu? Dahulu kala ibu bapa cincai tubuh kita, cincai ambil kaki yang cincai tubuh dia lah, cincai macam-macam sia-sia saja jaga kita pun menjadi jahat, kita pun sia-sia tubuh orang, kita kasihan. Memang kita orang kasihan, kita perlu kasih sayang. Saudara Hong Hai sebelum percaya Yesus itu memang hidup dalam dosa. Dia tidak pernah tidur. Dia ada beberapa dia punya girlfriend, dia punya history. Wah, anak dia memang begitu marahkan dia. Saudari dari Yesus itu sebab kasih sayang, kasih dan sayang Yesus Kristus melalui Kristian datang kepada dia, berinjil kepada dia, dan bekerja Roh Kudus. Selepas itu dia percaya Yesus Kristus. Dia berlanjut, dia bukan hanya percaya Yesus Kristus, dia menginjil Yesus Kristus kepada orang dalam masyarakat kita, masyarakat yang Samseng, masyarakat di mana mereka membuat sesuatu yang haram. Dan minjam wang untuk mereka yang memang tulis percaya Yesus itu membuat perniagaan yang baru. Dia melanjutkan pelajaran teologi sebagai satu hasil. Gereja itu khasnya melayani orang mereka yang membuat kerja haram dan dahulu kala. Saudara Hong Han, seorang Kristian yang begitu tulis, yang begitu ingin menyampaikan kasih Yesus Kristus, sebab dia sendiri sudah terima Yesus Kristus. Jadi saya kata kasih Kristus yang memenuhi dunia. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, Rama Kristus membolehkan orang Kristen dan gereja mendapat rahmat dan tanggung jawab istimewa yang dianugerahkan oleh Tuhan untuk mewujudkan kehidupan hidup keluarga dan persekitaran sosial, dan untuk menggalakkan relasi yang sehat, untuk menyediakan latihan vokasional. Di sini kita kata, kalau kamu mengikut ajaran Kristen, kamu memang melakukan sebagai seorang Kristen, kamu boleh mendapati anak kamu yang ikut teladan Kristus, dia ikut sesuatu yang betul. Dan kalau kamu tidak ikut Yesus Kristus, kamu tidak mau terima kasih, kamu ikut cara sendiri, tombok sini, tombok sana anak, kamu berasa anak menjadi anak yang marah atas ibu bapa. Dalam gambar ini menghuraikan satu keluarga yang begitu bahagia, sebab mereka ingin mengikut Yesus Kristus. Kasih sayang itu perlu dalam rumah, tetapi rumah ini perlu Yesus Kristus. Amin.
saudara-saudari di dalam sebagai ibu, sebagai papa memang susah sebab anak memang sentiasa begitu comel. Dalam masa comel mereka nakal, betul? Comel, begitu comel, tetapi nakal satu masa yang sama. Tapi kita perlu ada kasih dan sayang. Kita perlu dipenuhi dengan kasih sayang Yesus Kristus. Barulah kita boleh melayani hidupnya. Satu kesaksian dari ahli gereja kita. Ada seorang ibu yang benar suami meninggal dunia. Memang kita tidak tahu bagaimana Pak. Ibu ini dahulu dia tidak tahu bagaimana Pak. Sampai satu tahap tiap-tiap kali anak nakal dia perlu panggil saudara Pak. Tetapi pastor datang, tetapi kakak datang, beritahu kau mesti kuat dalam Yesus Kristus. Kau mesti berdoa, membaca Alkitab, menerima kasih dan juga mengikut Kristus. Grace Counseling Center. Selepas ini belajar, dia ketahui bagaimana jaga anak yang sudah hilang apa-apa. Walaupun sekarang anak ada susah sikit, tapi mereka masih ada perubahan yang besar sebab ibu dia berlainan. Sudah lakukan. Saya jumpa dia dan saya rawat dia. Saya kata, kamu sekarang penuh dengan sukacita. Dia kata, pastor Kuang, kalau kamu datang beberapa tahun sebelum ini ya, kamu lihat saya penuh dengan kesusahan, penuh dengan kerisauan, penuh dengan tidak tahu bagaimana buat dalam jalan hadapan. Kita puji dan syukur kepada Allah, Bapa kita dan Yesus Kristus, kerana Tuhan sudah memberi segala berkat berkat rohani dari surga. Salah satu ialah Tuhan mengasihi mereka yang sudah risau, yang menghadapi banyak kesusahan, seperti suami meninggal dunia. Wah, di mana istri ini sekarang sudah kuat dalam Kristus dan mau teruskan dia usaha dalam Kristus. Dan sekarang dia mempunyai pengetahuan, dia mempunyai satu pengalaman dalam Kristus, menggalakkan anak mereka. Satu anak tidak pergi bersekolah belajar, tetapi boleh ada kemahiran yang lain, boleh memperolehi rezeki yang berlainan, walaupun masih kecil. Saudara-saudara yang dalam Yesus Kristus, dalam bahasa Cina kata, setiap keluarga ada satu Alkitab, ada satu kitab. Tapi saya bila kitab paling depan, kamu tak faham apa maksudnya? 家家有一本难念的经，我家那本特别厚。Tiap-tiap keluarga ada satu buku menghurai kesusahan. Saya punya itu paling depan. Betul? Ada betul? Betul kan? Saya susah kamu tidak tahu loh. Kamu susah saya tidak tahu loh. Apa kabar? Pastor kamu baik. Sebenarnya tidak begitu baik. Apa kabar? Abang Cik tanya apa kabar? Kamu kata baik. Tetapi tidak semestinya baik. Kau sudah tanya apa kabar? Kabar baik. Tetapi tidak semestinya baik. Tiap-tiap keluarga ada satu buku yang begitu tebal beberapa kesusahan. Saya itu paling tebal, betul? Tapi marilah kita datang kepada Tuhan. Marilah kita datang kepada Tuhan sebab Tuhan mau memberkati kita dengan segala berkat rohani daripada surga. Yang penting kita ada iman dalam Yesus Kristus, membaca Alkitab, lebih memahami kehendak Tuhan. Apa susah kita datang kepada Dia. Kita datang kepada Dia untuk bercakap kepada Tuhan. Oh Tuhan, saya ada susah ini, saya ada susah. Tuhan akan mengiringi kita tiap-tiap kali. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, di mana kata Rama Kristus membolehkan orang Kristen dan gereja memberikan kaunseling pribadi dan membantu penjenayah untuk menyatukan semula dan menyesuaikan sendiri dengan masyarakat supaya pengurang dan bilangan penjaya penjenayah boleh diperbaharui dan menerima rahmat keselamatan Tuhan.
Dan kita boleh memberi kasih sayang kepada orang yang belum terima Yesus Kristus. Ada mereka yang banyak kesusahan. Pada akhir ini saya ingin memperkenalkan seorang kawan saya di mana saya kenalkan dia di Taiwan. Dia sebenarnya adalah satu pemegang PhD, Doctor of Philosophy dari University Edinburgh, United Kingdom. Dia sebagai pastor di Taipei Wesley satu tahun saya ketahui dia. Dia sekarang adalah pensyarah dalam Taiwan Wesleyan Theology School. Dia pernah menjadi ketua jabatan teologi di Taiwan Seminary. Sebenarnya sebelum dia percaya Yesus Kristus, dia adalah seorang yang banyak berjudi. Sekarang dia boleh dijemput oleh banyak universiti memberi syarahan kepada mereka. Di Taiwan dia banyak universiti sekolah berubatan, hospital, mahkamah dan penjara jemput dia untuk memberi syarahan. Dr. William. Semasa dia masih kecil, dia memang main mahjong. Kamu tahu mahjong? Kristen jangan main mahjong untuk wujud dia. Minggu lepas saya lupa ingatkan, kamu ada main mahjong? Kalau ada, taubat. Taubat. Kamu cakap pastor, saya main mahjong untuk main saja, macam main game saja. Tapi kalau kamu main mahjong, orang yang bukan Kristen lihat kamu serupa saja, itu memang ada risiko lah untuk membuat kesaksian. Dia belum Dr. William sebelum dia percaya Yesus Kristus, dia ahli mahjong dan dia ada kelompok kecil untuk mahjong. Sekarang gereja kita ada sel untuk membaca kita. Dia ada mahjong group. Ajar mereka, dia melumpa kereta, menyertai kumpulan sangseng, membuat perjalanan dan lain-lain. Bukan dia saja, dia abang pun sama-sama. Saudara-saudari dalam baca itu, dia begitu handai dan pandai. Tetapi dia tidak gembira sampai satu hari ada satu pastor dari Eropa Utara menyebarkan nama Christmas, yang Kristen, Christ, Jesus Christ, Kristus, kasih Yesus, cinta saling kepada dia. Kehidupan dia telah banyak berubah sejak itu. Saudara-saudari, ini saja yang saya ingin sampaikan pada pagi ini sebab masa sudah sampai. Kasih sayang memenuhi, kasih sayang Yesus Kristus memenuhi dunia ini. Sebab kita maka kita perlu puji dan syukur kepada Tuhan Bapa Allah dan Yesus Kristus sebab dia memberkati segala berkat rohani daripada surga. Dalam buku Efesus banyak menguraikan termasuk jiwa di rumah. Saudara-saudari, mari kita datang kepada Tuhan. Khasnya dalam minggu perjamuan kudus ini. Mari datang kepada Tuhan. Kita berdoa. Kita dalam masa yang sama kita puji dan syukur kepada Yesus Kristus sudah mati di atas salib dan juga bangkit pada hari yang ketiga memberikan kehidupan, menjadikan Kristen yang berupaya, menjadi Kristen yang berdaya, yang menjadi seorang Kristen yang bersemangat, menjadi seorang Kristen yang berpengaruhi, menjadi satu Kristen yang ada Kamu ada Kristen yang kan? Orang Kristen pun kadang berlembu, begitu lembu. Maksudnya kita menerima berkat rohani daripada Tuhan. Kita ada daya untuk mententang dosa. Sebab Tuhan Yesus bersekutu dengan kita. Mari kita datang berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kita puji dan syukur kepada Tuhan Allah. Sebab Tuhan sudah memberkati sebuah berkat rohani dari surga. Kita berdoa untuk semua di sini. Kalau kita ada apa kesusahan, ada kesulitan dalam segi keuangan, dari segi emosi, dari segi perkawinan, dari segi didik anak, Tuhan serahkan semua ini kepada Tuhan. Dan pada masa yang sama kita tanya Tuhan bagaimana kita keluar untuk menerima berkat daripada Tuhan, berkat rohani dari surga untuk menjadikan kesusahan ini menjadi kesenangan. Oh Tuhan, kita tahu
di dalam kamu ada jalan. Kita datang kepada Tuhan, puji dan syukur kepada Tuhan, sebab Tuhan akan menggunakan masa dan cara yang paling baik untuk memberkati kita. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa dan berdoa, bersyukur dan puji. Dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Seterusnya menyampaikan masa kepada pengacara. Terima kasih. Untuk meresponi firman Tuhan yang baru dikongsikan, mari kita berdiri dan melafazkan doa itu bersama. Aku percaya kepada Bapa yang Maha Kuasa, langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anaknya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana Dia akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan tubuh dan hidup yang kekal. Amin. Dipersilakan duduk. Mari kita nyanyi terima kasih Tuhan untuk menerima uang persembahan. Bisa mempersembahkan uang dengan hati bersukarela dan sebagai tanda kesyukuran kepada Tuhan Allah. Kita puji syukur kepada Tuhan sebab membawa kita balik kepada niat untuk menyembah, niat untuk kemuliaan Tuhan. Saudara-saudara di dalam Yesus Kristus, hari ini ada seorang jemaat yang baru datang ke sini
namanya Mama Zama Roja Ci. Bolehkah dipersilakan berdiri? Okey. Dipersilakan berdiri ya. Kita ada juga samaan. Okey. Dua. Yang lain sudah biasa dengan kita, tapi kita sebagai satu kali lagi kita baliklah, kita puji dan syukur kepada Tuhan. Dan sini kita perlu meminta supaya kemaskinikan tarikh vaksinasi ketiga pada report pelajaran. Tuliskan nama dan maklumat anda dengan jelas. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, tiap-tiap minggu kita ada itu penyembahan bunga. Kalau kamu ingin menyertai sedemikian, boleh hubungi saudari Hanoi. 1 minggu untuk 20 ringgit untuk penyembahan sedemikian. Hari ini satu kali ganda lebih daripada kedatangan. Kalau bulan Januari 13, 15, 18 lagi 13 hari ini kita sukacita puji Tuhan. Minggu depan kanak-kanak akan bersama dengan guru dan kita akan di sini. Anak-anak akan pergi di atas. Orang dewasa kita di sini meneruskan kebaktian mulai daripada 7.15. Nanti kalau kamu sudah kalau kamu pernah menerima baptisi, anak orang dewasa boleh datang untuk menerima. Kita akan sampaikan kepada kamu. Ini adalah orang kita adalah jemaat yang dijemput untuk berlayar sesama. Pengacara minggu depan adalah saudari He Binoy. Pemimpin pujian adalah Kak Susan, saudari Erina Nanto. Pemain piano adalah saudara Justin Yong. Menyambut jemaat adalah saudari Kam Nichi, dan saudara Ching Hichu. Tapi saudara Ching perlu bawa orang, mungkin kita perlu atau orang lain sama tolong. Sistem PA dan PPT adalah saudara Lau Lichong dan saudara Lau Lichong. Pada minggu ini kita ada kelas talian untuk Kuching Barat. Lagi satu perkara yang kalau kamu ingin belajar bagaimana berinjil, kamu boleh hubungi saudari Kak Susan untuk 13 minggu pelatihan. Ini melalui jumpa. Sekarang mari kita berdiri bersama. Kita berdoa untuk menjaga misi. Kita ikut doa ini. Yahweh isi, mohon Engkau membimbing misionari jangka panjang dan jangka pendek sedang memperbaiki jemaat kami yang sambil bekerja sambil menginjil pada tahun baru ini, sama ada mereka melayani di gereja tempatan atau menjalankan visi di luar negara. Mereka boleh berpegang teguh daripada janjimu dengan keyakinan ambil langkah harimau yang cerdas dan pantas. Semoga Tuhan memberimu menjadikan mereka kuat badan dan lidah, memberi semangat juang yang baru dan melompat seperti harimau. Semoga Yahweh Shema, Tuhan yang bersama kami, memberkati pelayanan tangan mereka seperti harimau dengan siap menjadi askar Kristus, menghasilkan buah yang luar biasa dan menyanyikan pujian kepada Raja kami dengan sasaran Injil. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Maka kita duduk dan saya menjemput saudara Chin Chu bersama saya untuk menguruskan jamaah kudus. Saudara-saudari dalam dan atas nama Tuhan Yesus, saya mengalu-alukan semua yang telah menerima kasih kurnia-Nya untuk bersama-sama
menyertai berjamaah kudus. Tuhan. Allah Bapa, apabila kami lupa memuji-Mu, apabila kami mengagungkan hukum lebih dari kasih-Mu, mengubah kebebasan sejati menjadi penghambaan dan menjadikan janji dan kurnia-Mu tuntutan dan kewajiban. Apabila kami terlupa bahawa kami adalah umat-Mu dan menjadikan gereja-Mu sebagai kelak iblis. Apabila kami terlupa bahawa Yesus Kristus adalah hidup bersama kami sekarang dan membatasi dalam bentuk upacara dan adat, perkataan dan sistem. Semoga damai sejahtera dari Allah berserta dengan Anda sekalian. Hati Anda haluslah berharap kepada Tuhan. Kita haruslah bersyukur kepada Tuhan. Pada malam Tuhan Yesus Kudus diserahkan. Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu membahagikan roti itu kepada murid-muridnya dan berkata, "Inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Membuat demikian untuk mengenang akan aku." Selepas itu Yesus mengambil sebuah cawan yang berisi wain dan ucapan kesyukuran kepada Allah, lalu memberi cawan itu kepada murid-muridnya dan berkata, "Inilah darahku yang dicurahkan untuk banyak orang, darah yang mengesahkan perjanjian Allah. Membuatlah demikian untuk mengenang aku." Mari kita menerima jawab. Jamuan kudus sudah disediakan, dan bagi mereka yang ketahui maksud jamuan kudus, yaitu 3 aspek. 1, kita ingat dahulu kala Yesus sudah selamatkan kita. Sekarang kita percaya apabila kita menerima, sebenarnya kita bersekutu dengan Yesus Kudus. Dan dari segi pengharapan, kita berharap satu kali kita bersama Kristus di dalam surga. Jadi kita akan membeli perjamuan kudus. Bagi mereka yang sudah terima partisi dan ingin, bolehlah berdiri dan kita akan hantar kepada kamu. Dipersilakan saudara Cim. Oke, kalau kamu sudah menerima partisi, kamu berdiri saja. Kalau anak-anak kamu ada terima partisi sudah dan bersedia untuk menerima. Kalau sudah menerima partisi, bolehlah kita berdiri. Sama-sama kita terima, nanti kita terima satu kali lama. Sebelum kita menerima jamuan kudus, mari kita beresponsif
dengan mereka sedemikian. Tubuh Kristus yang berkorban demi Anda. Amin. Kita kata amin. Darah Kristus yang bercurah demi Anda. Mari kita menerima dengan hati yang hormat kepada Tuhan, menerima jawab kudus. Boleh sekali. Selepas menerima jawab kudus, malah kita baca doa pengabdian diri. Allah yang kekal, kami bersyukur kepadamu untuk berjawab kudus kerana Engkau telah mempersembahkan diri sebagai korban demi kami. Tolonglah kami supaya masuk ke dunia dengan kekuatan Roh Kudus, rela berkorban demi kepentingan orang lain. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita menerima perkataan. Semoga damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal terus memberi hati dan pikiranmu dari Yesus Kristus. Kiranya juga Allah yang Maha Kuasa, Allah Bapa, Allah dan Roh Kudus, Allah Anak dan Roh Kudus memberkati Anda sekalian mulai kini sampai selama-lamanya. Amin. Kamu boleh tolong ambil satu gambar dari hadapan. Ambil satu gambar dari hadapan ke belakang. Maksudnya kita jangan jalan duduk saja, tidak ambil daripada hadapan.